ala to la mainale hinalale tano ala ye yaba donkolo marile anye bela denen fula kore amra si anna kangbe kran keneka hakilla lonte minendo an kuma an na kuma den suya tanka kabanko an bena na abela denen wala kilin an bada ka adamna to lema wala ni no an kuma da to kan ai do tala ka be asrati nyame komi akeli maloni maflidi an ka ufo yalon malon buluma laban mafanene mafili buluma laban labrane an kuma da kan fana akeli do sama kuma ani duma kuma yomi kuma din bebe kala wodi nyamen kan an kuma da kan fana akeli kilina to ani furuba to haka ta se taranya wulu dana bisa an bena kuma to norobla le kan ko to norobla sida ka afana wala wala ale malon kano ay malona kuma mema ko an ko toma ngo ye felu wele la ne adu kilame na kan to mal bonyoma ko di to norobla ta o malon kan wole to norobla ye kuma de ne di men ye blala to noro to ti lombaburo to ti lombaburo ko min ne ka ele lon ele fana kan ne lon o ba ke ne ye ile fana ele matuma pe ko ni ka mfo nyire ma ko kan nyire lon ka ba anye kuma la men na ko kansa ka afoma ukoro le ka ko to ti lombaburo wole ye to norobla la barla wala to memba bulo kuma do senya klen mo men tulumalo na alula ko min neni ele kuma la sien ko ni kabake utula na kuma la ne lumra ayira ne to nya men ka mra kabake fana o fana to nya men ka bru lo kuma do ko na bra lo kuma do senya klen afana be se ka to no la bara amma anyi ne te orom du kan to fo ukoro le to no bla ye kuma de ne di men bla la to no ro to ti lombablo anu bla to ti fo ko do wala to membablo kuma do senya klen ni ibana ni fola dron ina to malon kan fola ko ni to ndoro bla ye ilama yirikale di kaben asasi kan dando nyinuma ambena menu nyaida sise yala nga to lu strasi nyamen kan bela denen kawye strasi mamba le tre adu trandre nyase mane mamba to fana to ndoro bla fana o fana strasi ne nyada mane di tan se kalo ko ni yana nyese yiro lo plo akolo ko ni woni alasia ya ukoro astrasi mamba wona alasia ya a to nolido ukoro anye femfe fala ani a o ka ito noro do wati belado o kilinyado wala siado amante malondo ani maflido kama soro anye to noro bla la barra to nolido ni to laba kelengra kelen ni to fora kele ya buluma andi kilinya to noro bla anoro ni to dum kras jamayadi utma andi jamaya lang sia to noro bla me sia li fola ndo bla noro odo ni to ma fonegram malon buluma amba ke wo noro bla la anyu fana noro bla la malon la ni to dum fonegram ma fili buluma halbe munu amba ke wo fana noro bla la anyu fana noro bla ma fili buluma ani ahaki to ro kanya ako kama zon anna to noro bla aibla to meno ando u fiel le folawdi kokoni yani anye do nyeidali kono okoro yani anye do nyeidali kono fo anye ndagbazi kungudun kuma den dolle la yironi do okoro kuma den dolien fo anye andagbazi wolle la flo kokoni ko kunguru na don fora ko kungudun amru falnya ko doma an ko len ko anye kuma den tamendo to ndoro bla mangutu usulan kuma suko kala dogolali do inikali kanto yala wulli hala mate na ngire ile ko do fifi ka pefo ka belate ma kuma den ni ate kono ndo do afro ma ka ko kungudun sisan ko be afro ko kungudun na so na mena kungudun dolle labara to ndoro bla fe ya an kan ka men long wotuma yana yesi to ndoro bla ma we munedi wole le ani lu an kan ko lo fifi le ani lu an kan ko lo ani alukodonyolo an kan ka alukodonyolo fana lo kama zron anna kan yi kan bilbile akagbele kan ba bera de ne kafoko ayinya fo nyaklema kan menu fo ba manzia ulu jire ta fola nyaklema ndara kuma kan kambulun klen ka bon hali katimi kan dulu ire mu me pela tenen kan annal kambulun be yalo ayi haklima ko de diro kafoko fo nya flani sabani iri ka bese ka kala oro le ani lu uye kungurun kuma den dolle di men de frala to no do black
alukɔdɔnyɔlu fɛ an'olu bɛɛ la dɛnɛ fana ye kelen de kɔrɔ de k'olu fana ye farala tɔ nɔdɔbila kan kunkuru kofɔnɛ fila olu sirata la a ko ko o bɛ kunkuru kofɔnɛ fila olu sirata la mafɛlɛ niba kamasɔrɔ i ka dɔn le ni lu ni sirala dɔrɔn na bɔla ɲɔgɔn ma ten kɔni kɔrɔ kelen t'a la kamasɔrɔ le ye tigitiyala ne de i komi n'i ko se ko cɛ le muso le yiri le a tɛ fɔla fana ko cɛ don muso don yiri don yalɔ o ye mɛn fɔla o de ani n'i ko ka ko cɛ lu yalɔ ale mɛn ni wele lu ni kɔni e mɛn ni o ye kɔrɔ yɛlɛmana le yomi u ni fana ye kɔrɔ yɛlɛmana le a ko lɔ ko o bɛ kunkuru kofɔnɛ fila olu sirala la o kɔrɔ ale sira la mɛn na o de a kɛra o ma yɛlɛmana niba ka u ma falen cogo la i komi i ko se ko cɛ don wala y'a fɔ se ka ko cɛ yi yalɔ cɛ yi kɔrɔ le ka ko cɛ don o kɔrɔ le labɛn ma falen ka kɛ yaadi ye ko ni ko cɛ don i ko ni k'a ko labɛn ma falen ka kɛ daadi n'a ɲɔgɔn don wala a bɛ sirala wala alu fila ladoso ne haman tɛ ka la ani ka lu ani le ka alu ladoso o kɔrɔ ka alu abreze ko bɛɛ ka kan ko ni a ye tɔn dɔrɔn bila de wala ala sɔnna an bɛna se olu ma a yɔrɔ dɔ wala ko ni a ye dogɛrɛ de an bɛna se fɛn bɛɛ ma a yɔrɔ dɔ ni ala sɔnna o la sisan n ko sɛbɛnni kurundu dɔ n ko sɛbɛnni sariya dɔ kunkuru fila ɲinu ye sɛbɛnla a danna tɔ bɛɛ kɔle le ani lu i b'a ye yɔrɔ wɛrɛ dɔ n'an tɛ tɔ nɔrɔbila fɛ ale ye sɛbɛnla danna le o kɔrɔ ani olu tɛ nɔrɔla ɲɔgɔn na i komi n'i ko sɛ ko cɛ le wala muso le an ma tɛ cɛ lu ani muso lu i di cɛ sɛbɛ ka le sɛbɛ cɛ le wala i di cɛ sɛbɛ ka don sɛbɛ ko cɛ don ni cɛ lu le i di cɛ sɛbɛ ka lu sɛbɛ i t'a ni cɛ darala ɲɔgɔn na dɛ ka bɛn ko sɛbɛnni sariya ma ani alukɔdɔɲɔ fɛn fɛn ye i man kan k'a nara la a narabaliya o kɔdɔkɔdɛ le ye o la an bɛna se o ma a yɔrɔ dɔ ni ala sɔnna ko ale sɛbɛnna alu danna le sɛfɛ a tɔ de kumaden tɔ la ale ye mɛn lasiya la alu yɔrɔ dɔ ko kɔni ko fo tɔ nɔrɔbila ni tɔ nɔrɔbila le ale ye narala o la le ka nara la kɔni k'a kɛ kelen de a tɛ tuna la de wa fɔ min kɛra k'a fɔ ko cɛ le i bɛ kɛ a fɔla k'a fɔ ko le i komi ne jira kelen yala jala ko le wala ile wala ale wala an bɛna le an y'a nana na k'a nara i la k'a nara a la ko an kolen ko fo tɔ nɔrɔbila o de kɛnɛ ɲinɛ bɔ taa de ni tɔ le an na ko cɛ le muso le yiri le o an tɛ a nara tɔw la ko ni tɔ nɔrɔ an t'a nara ale y'olu la kɔnɔna le de o kɔrɔ ni tɔ nɔrɔbila ale ale y'olu la kɔnɔna le de a tɛ olu la kɔ tuguni dɛ ka ali ni olu kɛ kumaden kelen di i kɔrɔ o kɔrɔ alu narala tɔ la le ka tɔ nɔrɔbila le ka n'olu kɛ kumaden kelen di o faamuyali kɔrɔ kuma kan dɛrɛ ye tɔ nɔrɔbila talanya tɔ ye dɔ tala la tɔ nɔrɔbila ye dɔ tala kuru seman b'a mɛn de an y'a fɛ k'o le kɔni ka bɛn kuma ti bɔ ɲɔgɔn ma kuma ti bɔ ɲɔgɔn ma sɛbɛn kuma ye mɛn bolo olu bɔ ni ɲɔgɔn ma ɲamɛ ne hakili la n'a fɔra sɛ ko an mɔ saba le ne le kumala de ten an tɔ kelen o ye kɛ na sira kɛ de sisan n ye kumala wele ye ni ne ye kumala wele ye o tuma ne le ye de n ye kumala na sira kɛ mɛn ɲɛ o le ye i di n bɛrɛba na sira kɛ lɔnna kɔrɔ fifi kɔni an ye kumala mɛn kan i komi a tɔ de kamara kɛ alimami o rɔ an di a fɔ o ma an ye kumala mɛn kan an di a fɔ o ma a fɔ ka ɲɛ mɛn kan o de ka ne kɛ kumala de ni nasilakɛ fana ka kuma ta k'ale fana kɛ kumala de o tuma a ye ne fana jira ma ka i fɔ ne ma ne de y'ale kuma ɲɔ de o la an ye kumala kamarakɛ mɛn kan o b'a kɛ o de kɛ a di hali bi ko ni kuma kamarakɛ jira le fana bolo kamarakɛ ye ne fana a jira fana ma kaba mutu sa n'a ye kuma dɔ la nasilakɛ le ma ka i fɔ o ma o tuma ne mɛn ye bɛrɛ de ka a fɔ ne ma o kosɔn a ko yan ko k'a tala ka bɛn kuma ti bɔ ɲɔgɔn ma kuma ye dɔ falen na mɛn tɛ o tuma o ye tɔn dɔ bila talanya dɔ la an kan ka hakili t'o la o kɛra kelenya di o kɛra jamaya di o ye ɲaw de kan fana a ye talala fana ka bɛn tɔ ti nɔrɔ bila ta yiri kama
toti norobla ta irikama tisen toti men norobla to natrida ka foko fen kelene o fala kelen ya bolo le matuma siama o norobla fala kelen ya bolo le matuma siama natrida fana ka foko irika le odi o fala irika ya bolo le matuma siama o kodo kelen ya ni jama ya bla na dama na yoro ndo ya kelen ya ani jama ya o loni fana ye to norobla lonya do de kabe asebanyama atranya do fana ye kabe asinyama ni afrako kabe asinyama o yemune di kamasoron tonro bla dolien il se ulu kele pesebela adi koro do fuye kama sitoro yomi do na sisen ka da konkon ko konkon ya fon ko joye abe se dron ka fo ko ne kamaku no na lon ka fo ngwa lele bo nka akuma ka lon ka ba ni da ilai ni da kai oho ye jongo afita besi ka fo ko ile oro ne ani ile ubera dene tonro bla di il se ki maku mema koni ana fo min dara ka ko ne yala ta sa fora ka ko kamaku hamante a ye jongo a fo ka ko i yala tisika ben ko ka fo le ka ko ile o ko son ako ko ka ben asinyama nyanya mane ma adana muna adana kamasron ni alise fola ka akoro di akelempe fi ma fraka ma fra penga ole alise sebala adana alise fola adana fra wala kumaden gbedela o koro le ayike tuntari motise imakuna mema metise sebala adana yobi nyawo se ko mfa ndone ntese mfa ni ndone mfala nya susuka ka mfo ka dauma ni mado fraka kamasron unkilente kunya adana foli bulu ma o nyama nya susuka foye dole daga mfa nkodo nde na jamana wato luma wala ntemitole sini nditemi fe sini ikole ba mfo watisi dia gwa foye dole fraka ma wo nyame kan ori ifa na wo nyale be o ibotomi ifa ina ikoro bra na ba wala anye kwala mena buka na ngo akanyi wala amanyi wala atea wala abone koro le afo inde ka ko wala i wala a tuma siama dole frala ulka ulta ila dana ya susuka alkele koni ne ani ile ani ale ido ya dana koro le ka ko fana ye to no bla taranya dole di amena kuma menka nanna kaben alaban kenyama yalo kuma den dole ule kuma den bakile koro ule kuma den fixile di menta yele mana ale anya nan kele ne matuma be ye iba yi fampa aye fadi anya nan kele ne ma koni dole ulu kamasire ye yele mana ulu kamasire ye yele mana oro menu kamasire yele mana wale koro ko ulu yele mana de koni menu ye gbakidi nan te yele mana yalo ulu ye nya kele ne dituma be ko so akoko kabe alaban kenyama bawo iba ye fampa ye tane eduba ye fampa ye tane nika afana ye fampa tuma sema oye ayabulo ulema okoro ulu ye fadi kele bele di ado amra temaga ni kuma den kada dafanya bi wala akra nakra dafanya wala bendi ben kelebeli okoro men damladi wala kelebeli labani odo ni laban ko foda okoro men yewo nyale ani fana kafoko nu ani alu yalo kama jilabra na don na ya koni idina so yiro gode kama jilabra na tala koni anina so nya foma anya fe ka men dro idaya ana talanya nani men fula sampe ne sisi ana talanya nani men fula se oro kabe kuma tima o yalo ule folodi kabe kuma tima me wodi oro to ndoro bla itala sabare bi kuma la yomi ali nyala nyame kani ani kuma nyo yomi anyame kani ani bede yomi aye nyame kani koni kabe ayiri kama yalo kabe ayiri kama ule flana ni sampe an kabe ayiri kama oro kabe ayiri kama me wodi kelen ayefo kelenya ima kelenya yini wala ayefo jamayaro jamayaro le frani oro ni kelenyare ani mfo ani i ani a oro kumala wo kelenya wole kumanyo wo kelenya wole i bede wo kelenya wole adi koni kumala wo jamaya wole nu kumanyo wo jamaya alu bede wo jamaya alu ani seka hakli toro jamaya nu alu koni na fora zako
kabe asinyama kele ayike tuntadi ayike tuntadi tuntaya bolo o koro mente se fula feo do toala wole unde ani i ani a koni tumbali wole nne o koro kuma la to norobla tumbali wole nne di kuma nyo to norobla tumbali wole ile di bere to norobla tumbali wole ale di ako ko yele mambali yala wole nan bisa kabe alaban kenyama o koro le alaban kenya o kelen ayike yele mambali bikomi ani i ani a wala nne ile ulute yele mana ulute ne kraw koni yele man nam sa kafoko nnu na ko yele mana ka ko nnu o koro le alaban kamasire ne beson ka yele man chodi ni akonda duma kumanye bo anna lakrani no duma kuma di nyon kodobo lale ani na soma yefelando bikomi ni ka so ko mamadi brete mamadi konne mamadi Diallo ni ka wala prosi tuma be ini mamadi ye anyama ayifola kafoko mamadi yomi annato asebela nyamen kan sise ise kafoko mamadi brete men tuntala natira kafoko sama malodi odo mamadi la kamaji ni to anyama kasro bere ya sutaro yomi mamadi brete mamadi Diallo mamadi Sangare wala mamadi Konde kata unyama kuma si toro koni natreda sise kafoko mamadi ko kuma men na to ako we du makuma de anako mamadi ida ko mamadi Ibrahim ma kafoko mamadi Kaba mamadi Jane mamadi Drame kata unyama muna kamasron men na ne mamadi kofe kamaji lodi bo kamaji lo kamaji flaba nyombe tumachama foloma le yele mana kake asinari kake kamale labranen mba wole kala sabudi ka numeni koke koke ko yele makake kan labra di nyama ka kamale labranen blala yomi adlane mamadi la nyame kawde ko nu ko le adi yele man kake ala u be son kake nini ala u be son kake ala u be ke ni joala yana ke kamajila brani adi yele man kake kamajila brani ko yomi ya ko nu denke manabi wala nu barinke wala nu tenemso ko ni ka ko nufa nufa oro adi yele man kake kamajila brani ko le ka ko ayi yele mana ko sise mana alu alu afoli adana basite koni alu kroke oro afna di dabra ta nara sona amena se uma nyefe ateme amuni ka men fam dron wole anna talanya nani men fola kafoko amena alinyafo wole ni kabe kumatima ani kabe ayirikama ani kabe asinyama ani kabe alaban kenyama anye antuluma anye anjantu irondo ya obake urato na yamu akolo ko afolo di anka tala afolo menfo to norobla kabe kumati bonyo mama to norobla kabe kumati bonyo mama oro to norobla kele kumala wala kumanyo hamante gbere ayole fola osise afolo yalon abonento norobla malon kando le ko abonento norobla malon kando ko membla la to noro to ti lombablo wala to memba blo kuma do sinya kele wole fona alon amalon kando mo sidonte kuma la lon katemi ajireka ko mi mo site kuma la lon katemi ajireka o ko so duaro ateso na kaire tofo wole akela mote ajire tofola peu foni anyinika dala wala wala momen nyate gbero
ka afọ onye yo ye kumala memfe gbele na ni ami ikumakan lo sise ni ne ka nasla ke wole sise nasla ke no man ne kumakan lo akenya men kanyi fonye nto fo ayele no te ini men kanyo kumakan lo hali na tra telephone nyon ki la gbele na kasro alinya te nyona ayre ni nte ito fo aye koni ini men ma nyon kumakan lo ya bua foya doni adule kon ye folo men ni ato adi ito no bla la bara wala ile re fana mangan ke ito fo foni ya fe mo ya lon watime kama so ini men kuma ni ka lon ko ka lon ka ba oro ito fo bodete ko ile jire ka lon oro iti jire to fo la ko ni ini mo men nyate gbero igo ndi se ki ito fo ye wala ni to yin kada ko ito di fana wala men ye ulala ni ati la sala ibe se ki ito fo fana monye ashama no hali ikamelo okuni akaja ila done ite alla sala kanya oro hali mun lomba ya madafa bonenya dona tola malo ni kuna tekele ba wala ni dunia kele oro ningra kumala ofe nyenjire folale bon manga wori seka alla soro oro sadin no amante menlo ne hali ida fe kuni alnya tenyona ukoro menlo ne ida fe kuni alnya tenyona hali yumi menlo ne kunkofe ala da konko ayata la kaba ni yata la kaba dia gwa fo yito fa wala aya to fo ukoro ino nyon trofe ala ma bala kele mo metre kele mo ko ri to fo funa ye kasro no bu al kasu yona bo adumi kuma kanlo ay kala wala nabi kuma kanlo ko ni mengi kuma kanlo yalo yi kambo gbansa ka fo ko joye o kan ka lo ma yo me da kongona kunkofe me da kongona kunkofe akodo kunkodo kuma de men lane kando 30 ye okodo 30 kuma de akanna men swandila 30 ye to ko la barat mabe akakan ka men fo agire to noro odo ko le unni ko le unni akan ko le fa to noro watibe ko nakro fla to noro watibe amanga ka fo de ki makwama wam tenen wala men no sise ye to noro bla dole di mente c'est la fola qui m'a pas ma fifi pour foyer dole toila nele wala mfa wala mkoro kata onyama bon ambe afola anjire ma wolo ko ambe afola anjire ma wolo mado yo mfa na mkoro ndoni nde nkum nsen mbari ntene hakilla alkolon hakana se nka chokoli okoro ka ko na chokoli boro atodi fige ko di flaka no di okoro na misi kuru men ka cheme bo avlo ka ko chocolate kele okoro cheme tisa yo mfa mbanna ofla ya men ga oni na sebe na samara nka muru nka demba ya ani nka chocolate ani kata onyama ako gbenguru nyona fana ye kumala ni 30 yireke pe on fente mente fladi irika fana te ala bon aye ajire lambela obela ajire to norobla wolela ka ani ogbenguru nyona ya kumadin fo ka 30 uto fobelito alu hakilito kuma no kuma ni ayomi africaine kone africaine te okoro relation ni momote wala relation ni fempente yomi amfatite mfa ndoni nkoro ani mkum ani nsen ani finge okoro le relation ni fempente tuma siaman ale fola le koro ka o fenu fo ka ko fenu to fo koro ka dauma oro amakote penyedo ini wolte yomi anya flo ngam mfa ndi nkoro ndoni yalo ye umne fla dron ka pe un to fo iba fe un to fo wula ila ka kwa la son fanka ka bo nyama atoli mente se fera la fifi pour ni fendo da alnion te dron ni fendo da alnion te dron iko bi ya se ko yala nya fo la ko ngu ni mbolo ni nse yala anti se ka fo ngo ndiri ni nkurusi ni mfula anti se mfula dia ko ya fanya fo ya ka ko na kurusi wala nga kurusi wala na fula nya fula wala namru ngamru pour le relation te relation fangamadi relation yelemandale wala relation tiene o te se bena nya susuka o prole dia go afoka me ayila ka ko relation me ko fangatala
wala relation men ya dise bola ma ke femredi fo o fe wul fana na le o le nya fone kuma do ya akugo ye antemine ala nya meka ikomi antemine mfani na lula nya meka ni tise ako kwa tu ni se bla ko mfa kanjamadi yalo afoka foko mfa kanyamadi yalo kanyamadi ni mfa tun kanyinte kadamuma koni muna afala ko mfa kanyamadi wala mfa burama amante mfa sori kama soro mandenu ye fasiamanti ntara kuma mabuyali fanga kabo yoro mendo mabuyali fanga kabo yoro mendo dia goya ni nara ifa badima kema misoro ifa kakodo mendi ani menu kakodo ifadi yalo bera de ifadi iba kakodo mendi wala atoli iba doni ye femfeni ubefra ibale ukoso anyine amfe anye fafo kaban ka danateli gemsa kako mfa siriki mfa kanyamadi mfa karsa kata o nyama ni bale fraye na fatuma kata o nyama na fatuma alu yalo ndode ni tella ile manende ni najire ile kunu ba fatuma ngodo karfala ndoke mamlu okoro ila so ni men tawdi ise ko ndoke koni al to klingre na fo ka late ka laka ulawla le ka franfasi ka ko nyona nyabla grama ako kokoni klina to wulu lambenene okoni ka alu sin konto mamolu furubato kamasre labano ni anka anyala seri sampe ya anyamune la prosila yalo afo kumfa naluka la krosi kama jila brane wula afo ko na mba kama jila brane wula afo ko ngodo kama jila brane wula afo ko ndoni pente wula muna kala pentala nde yalo kama jila brane wula ani nde yalo dabra bonen dal nyonde bo ani unkum yalo kama jila brane tola nse kama jila brane tola mbari kama jila brane wula okorale eba kana jila brane ye pemfena okorale ka ko olise irikala fefe koni ka fole sa ko nkum ni mayina kun klempelila nse semvla mela wole fonewni ntene ya lon ka foko anye tenen sema batire okoso atodi to klina to kan kana irore akan wole do begunu yona ni menu te wori jo ni ika wulu te ko lu boy fefe ulu kama sere le tula ulala bara le tula ko ka ko mfa na nkoro ko ni ka ko ndoni idona kelempele ko ni ndone katsa o ni ka ko ndone mamadi o ko afana la bara ta awatila yo bi nde yala dise ko nde ko ni nde o ko le dole labe na irore ule fokan abulo yoro ndo an kanka mena prosi kama zron abeye to no bla tunta ni no fe o ko mente se fola akelenani ni kuma yin nalako ani me nalako gbengunu yana ila so de me ya ani ulte fo ye le kuma fonyado kama sire le wala telena anka an hateto meno ako lo kokoni gbengunu yana kuma de wole kadi mande nye bake ala moni amamoni amansalu mafano ni imansal le ko ila mo mabunya talu wala imamolu sa fembe ni la moya ni ate oroko mande kablo wole kanyimba ke muna kama so anye fasiamantire di anye basiamantire di anye korosiamantire di unanyoro ukoso amba ke ulufola anye ulabara lale kama so atodi menu to tunga ngado teori anu le to lawuli la ko ko la kama sele ule tunako atodi fingela mtusa ikomi la ifani ide ni fen la kama sele ule tunalla ko ba we mabunyali Kenya dole di kumaro kama zo iba ka ko mfa o mabunyane katemi kafoko mfa karfala ikayan kam mfa karfala fo wati le la asiama no ifa asiama nya agbere rome kama so ifa burama kene kan ifa karfala kene kan ifa abu kene kan woro ilise ka todo teke otuma ko mfa karfala mfani koni no te ni tara men kelen so eba ko mfa wole chekan yemi mba fana nya men kan ako wole fisa atodo tedi funi imamo su kelen irika nya keda gbero okoro ima sunu ya mo melo dalu siama nya e kenekan
utuma ye to fola wati le kalbonyona wa idi to do teke utuma la ko idi to fo utuma fefe ka fo gbero ma to do te belia ule klimpe na ala moba siamanto tununa ka ato alumabu ya toma aldeni aldol daro to kumba fanna mo mabu ya siamambao ko le fana kene sawri kan na to siamantunu igalo ko bela de nembele mayoye ko watnen kele wala afe mayoro fana o fanaro anna mabu ya babbe de le fana kene sawri kan na to siamantunu hal ni ka ya fana ma ko baba problème tala mabu ya li wule kana sawri no te baba te mo tori baba ye mabu ya li tori mabu ya li kandro ko ni mabu ya ta ni adda fala ma men ba tola ala yen ya foka ko baba rafan utuma rafan me atoli o te fala mzuri afto ka ko baba de manzamen ba tola la udi baba to ta udi ka ba ne ako koko ni gbengunu yona kuma den woye toti yirika le ko fola ko ye toti yirika le di ko se ko mfa yala udi falu da na tela ifa bere udi kuma la to ndoro blani gbengunu yona kuma den te osake uro okoro kuma la to ndoro bla ani na ifa yirika e fola kuma den mena ote osake uro fuye toro tele ke ni ifa sema ni fe bawo kuma ye laula nyonya ile ma dana te buluma kama so anye kuma menu kala nyonya ni anto kala ente ne kuma ngambo kadi kuna anyo kala le samria me kuna isu fola ila membaye ko kuma den ndo ye lala kando ule do iriwa kama okoro nyonya ye wala nyom famu do iriwa kama kuvuga lelu ani kama sila ile mayema no kul bela dana ye lala ule kama afola ule dron afola ule do mutu sapo nkoro yalo nkoro bawo te ikoro lu dana tela bake yalo ule na nkoro ke blalaro kabaka nkoro muso blaro kama so tadi lo ka ko ikoro ke le donni wala ikoro muso le donni okoni ikoro ke fana yalo te wosa ke po ni ikoro ke sema na potika ko nkoro ke abu wala nkoro ke pamati bake uli fam wala nkoro muso fanta wala nkoro muso kene uli fam okoro ni ya fe ka kuma fo Kenya mendo ado alagbenya men kan wati ni wati yo le fala ni be fo ku ne kama so anye tunta anye kuma kan to norobla tunta le kan koko ni bawo kono keni kono muso be dise kela irika di foka afole oroko ngoro ke sori ngoro ke seiba ngoro muso katakwe ngoro muso fanta twe kalawli dana telima kanyafo anya jire ma tawulu foma lawli a totilu lombali amade anna to menu fola iron do yani ka ko ngoro ke sori wala ngoro sori oko malawle to lombali amade wa fonna ka al tol no robla okuni munakala ma undro atodi malu to no robla kama soro ntumal to no robla ka ko matenni alute kuni ne apeka ela so men ne na alute ne na lugbe nguna ne na lugbe nguna nyona nyame ga nyafe ko lefo yomi ngoro manabi wala ngoro ke sori manabi ngoro ke sori manabi mewli oye kuma den keleneri noro mfafo oye kuma den kelen noro wa akoro le kafoko amanabi akoro le ko amanabi kuni ila afele ela so men ina te ko fo ite da na oma kabanka toro te uro fuka to men fo le kanya to no bla ko toro wala ula ko grele ma ako to ulu fo malawle atoti lu lombali amade adabone korokelu damvrabo kanema ani kodomsulu damvrabo kama kumala jire sa basan kuninte uro kumala jire kamazron kumala ele jire me kumala gomi ne kumala yam kanin kama isidaro nekle nete oron tese basan sudu na uro ka ko ne mamadi ni ka mamadi law kay kodo alo hadu fala to gele alile mamtu kuni uta fala lo mbele afana ma ako ba tonro bla nyaida ne nyameni fo kuma den bele lule tun ala kuma ya di sensede ube ku gudun kuma den di abe kuma den dafane di yo namuru wala kumuro oro ikomi ko ya fole ko namuru ka kuma do tun ala akoni kirengara to fiu ani mbolo yewe ya fo do le to ala sa ali se fola boy ba kele ko atenya ulena tonro bla suni mankutu kela tuntadi kangbe kunuro kangbe sariaro iko ba anya ole mala ole kani
ko wole na o to kala kangbe sariya do tunta di na fara ko tunta o ko dole ka anga tunwala ale kele manganga ya adana o na fara ko to no la tunta yo dole di kama so dole ka anga tunwala o ka ole di kangbe bundo bawo adana fo te anya ko nyala breke kama so ale fo li adana utanya ka fo de do ko ute sibe na jasu aha o ro ko me amra o kan akuma abra siya adun lawul ne mema ole loni ka lomfana ka boko tuntale ako lo ko krendete kuma to no bla lu proya to no bla kuma de menu ya ko krendete al ko ne to le ko manal ne to le ko manal aha misran kale ndi ni nkodo dunda nko krando ka hira jabadale la farafina trini nkolu long dridala kani ikano no misran kalu dodo ne mbale anna gbere kunyalla anna kontina kunyalla adofola abedebelila ama kronkroni na economy ani akuna fulen kunya lubera ora na atoli information kunya lubera bo sisan kuma ya dulu do ben ijire nyeba ijire nyaya ki ijire kofo uro nyadu kan kusebe okoro abra sebeli yoro la dam ko kuma ijire kan yin anya jire jire ma utuma wulawuli tole ikoto ito no bla la bala nyam ka sa adise ka ullo po abraham manal ta abraham fo yese lamaro yalo iko manal kumala ile nya manal braje ko ale tole ko manal ko misran kale ama fo de ko misran kale manal di akole ka misran kale ni ko ale jile le kumala ni ala membanya ni nkoro dunda ka nko grano abra ajire fo ale jire ne ko manal ani nkoro akaye akoro dole mawle ana ela son ani ni fingero ora ba lone unte se fala dana poka dole fraga nkodo o pore ka be kenya wale ma ifra e dula dana nyanne kan ka be yire matero an hakilla anyane men kani faida anna tale falawdi kile nyado ani tunta yaro nala sona sini ani na itakra aldi hakoto anna kuma damnanya ma bembi kabe fayda malo ni hakli bole wala da kada nyame ka fana nyon to madre kala na nere ina ka fonko dulli masedo na fana mara kete ora anya alu fulay ko mi salbale bidi ka salma fo la kan ko albelade na salma fo ani jo minjo trabo amba da kawo isame amba ala saya amin allah ala isi bomba amin me angono amin ala do amna amba yala ni kan kami ondo na kurula kala damna namu sitakuna redo kabo malikambe na fasima kuru kamo belejele ope sambe namu alaga sambe jirana amin sigila kenya ni na amin ya dentiya amin ani hakili juma tigiya amin alaga ko buruki amin baka buruki amin belejele fabade amin ke kala se kuru kamo belejele ma namu fa de tinga do kurula namu ani biche ni aya soronga kuma kire ka mo mi toro beka yafa ne yafa na la so na amba ya pana ka jos to maka sabati ka to ma ambe ya fanyoma hake tamfo ilnyo tambe ya pana na la so na pera salima fole o mdo ha bo na ngongo ambe la na afo klingle o ba ke o na ga ta wala ko anye o la lo ente mdo o tuma be salima fo aniti amina amba eko mi selle video ko so ngala na mo ma shabi bo fera mo an ani do le jatele o tuma o ko no ma no men na le ko abedike o tuma nala so na ambena ala kunu sisen kala ile amna telegram kan oni adamna ne make menyina o bena atol la menye oni atori mendo mana nala so na bena ta aso telegram kuna kai o tuma ambe bitala lo ente alni jo bena mamra la temi kramo almamima kawahre ba